Ngai na shaga mying gaw Lahkang Myu nga re ai. Anhte kalang mi bai, music theory, part rai ting daw lahkawng hpe matut nna me e anhte sang lang sharin hkaja madat lam nga ga re. Anhte shawng daw hta e, part rai ting ngu tsun ai shaloi, n chye n mai re daw ni law law nga ai. Rau na made chord hte seng ai lam, inversion hte seng ai lam, na cadence hte seng lam hpe anhte shawng daw na video clip hta e anhte sharin hkaja ngu saga ai. Ya matut na me e, part rai ting de e sa wa na shaloi, anhte tawn da nan n mai ai, dai hta anhte matut na chord hte seng ai lakap ai daw ni hpe e, ndai daw lahkawng hta anhte matut na mu mat na re. Shawng ningnan hku na me e, figure bass ngu hpe e, shachyen mayu ai. Yang figure bass ngu gaw, hpa baw hte lakap a ta ngu sha, chord hpe e tang madun ai lam rai nga ai. Ga shadawn ngu na tsun ai shaloi, major chord, major chord ngu tsun ai shaloi nsen hpan masum nga ai. Dai nsen hpan masum n bung ai shi a na interval ni hpe e, ndai hti hkum ni hte madun mat ai lam hpe e, figure bass ngu tsun ai. Madung gaw npu na bass note hpe e mahta nna, lahta na hti hkum ni hpe e hti la mat ai lam hpe e, figure bass ngu na tsun ai. Shaloi gaw anhte chord hpe e root position hpe hti la ai lam nga ai zawn, maga mi shi na first inversion, shi na second inversion ngu hpe e hti la lam nga ai. Maga mi de anhte seven chord ni hpe du yang shi gaw, ndai third inversion hpe du hkra hti la ai, ndai figure bass hte e madun mat ai lam nga ga re. Shaloi ndai figure bass a lam hpe anhte galoi kaw na ndai hpe jai lang hpang ai, kaning re ten hta jai lang lai wa ai ngu lam hpe anhte myit yu hpa nga ga re. Ndai figure bass a labau hpe dat ai shaloi ndai labau grai galu ai. Rau na me ndai Baroque period ngu tsun ai, tsaban 17 hte e classical period, tsaban 18 ning shawng daw ram kaw du hkra, ndai figure bass hpe manu mana dam lada hku na me e mahkawn ka ai, shalat ai lam hta, ndai figure bass hpe e grai sung ai hku shanhte jai lang lai wa ai. Grau na me e, ndai Baroque ten na mahkawn ka shalat ai ladat hpe dat ai shaloi shi gaw, ndai mahkawn ningka ngu ai composer wa hku na gaw, shi gaw bass note jaw da ai. Ngut wa shi gaw npu gaw shi na ndai interval hti hkum figure bass hpe ka wa da yang, shaloi gaw dum ai ni mahtang she, dai figure bass hpe yu na me e, tinang na hpat gara lai, gara lai ang ai ngu hpe e, kalang ta sawn na me e dum ai re. Grau na me e, ndai Bach na mahkawn ni, composition ni hpe dat ai shaloi, dai hku na me e shi gyin shalat ai. Shaloi gaw shi gaw mahkawn hpe ka dat ai shaloi, shi gaw bass hpe sha jaw mat ai. Ngu na di npu gaw figure bass ni hpe e ka shalat da ai shaloi, dum ai ni hku na me e, first violin, second violin, viola, cello, i double bass ni n nga, shi nan laga woodwind ni n nga, rai wa shaloi, grau na ndai accompaniment de du wa ten hta, ndai figure bass hpe e shanhte hti la lam re ai. Maga mi hku na yu dai shaloi gaw, dai ten na mahkawn ni gaw figure bass a marang e madum ninghkring ni hpe e, ndai chance law law jaw tawn da. Rai timung, ndai classical htum maga de du wa shaloi, dai hku bai n rai mat ai. Figure bass hpe dai hku n lang ai. Composer wa mahtang, mahkawn ningka wa mahtang she, ndai gara hku du mu, gara note hpe du ngu na shi gaw, manu mana, tija ai hku na note hpe ka ya gaw. Composer ni dai hku tija ka gaw marang e, ndai figure bass hpe jai lang ai lam gaw, gawngwi gawngwi na yawm wa lam re ai. Dai majaw, figure bass hpe tsun wa shaloi, anhte gaw ndai Baroque ten na, shing rai classical, shawng daw na, period ten na ni hpe anhte gaw malap da n mai lam re ai. Anhte ndai figure bass hpe e tsun wa shaloi, figure bass gaw shi gaw bass nga re majaw gaw, bass note sha jaw da, lama na C jaw n da. C na npu gaw shi gaw lama 6/4 chord ngu tsun ai shaloi, shi gaw C hpe mahta nna, shi a na ndai fourth interval de sixth interval hpe wa la ai lam rai nga ai. Ga shadawn, C hpe anhte root la nna 4 gaw F wa byin ai, C kaw na hti shaloi 6 gaw A mahtang wa byin ai. Rai majaw shi gaw ndai F major chord second inversion ngu na tsun lu ga ai re. Lama na me e, E kaw e hpang da ai. Ngut jang dai gaw, Nuk hti hku ma hpa n tsun da, rai timung shap gaw bai kap taw nga, lachyum gaw shi gaw tat nuk hpe e shap u ngu lachyum rai mali ai. Lama na i hpe e, i a npu gaw shap hpe ka da rai jang, i, shi na tat gaw G re ai. Rai timung shap da hku na jaw, shi G shap nuk mahtang wa byin ai. Dai majaw shi dum ai shaloi, tat ngu n ka da timung shap kaman sha tawn da gaw, shi gaw ndai tat interval wa la u ngu lachyum rai mali ai. Rai yang gaw, anhte ndai figure bass hpe e hti la lam hpe tsun ai shaloi, anhte malap da nmai gaw interval lam re. Interval ngu ai ga hpe e shawng zaw na video clip ni hta law law lang tsun masai. Grau na interval ngu gaw ndai basic music theory daw gaw ngu masai majaw, ndai gaw grai wa sung ai hku n tsun sana. Yang gaw, dai hte ntsa lam kachyi mi shadum dat ai hku na kachyi mi tsun na re ai. Rai jang, interval ngu hpa ta, nuk lahkawng a na tsan gang ai lam hpe e interval ngu tsun ai. Dai hta interval hti la ai lam lahkawng hku na mu da hku re ai. Nambat langai interval hpe e melodic hku na, nuk langai ngut ai hpang langai, langai hte langai na tsan gang ai lam hpe melodic interval ngu na hti la zawn, magam e de harmonic interval, nuk langai a ntsa kaw nga taw ai, nuk a lapran na tsan gang ai lam hpe e hti la ai, harmonic interval hti la ladat ngu na me hpan lahkawng nga hku re ai. Rai jang, ndai interval hpe hti wa ten hta anhte n malap da ging lam langai nga ai. Dai gaw, interval langai hte langai na shamying mat ai lam, tsan gang ai lam hte hkan na shamying mat ai. Ga shadawn, C kaw na hpang ai, laga C nsen langai hpe wa kahtap mat ai. Wa kahtap ai mi ngu timung shi gaw nsen langai sha rai taw nga, C gaw C sha rai taw nga. Dai hpe e shi gaw unison ngu na tsun ai. C ngut ai hpang, C hta bai tsaw ai nsen n-gam langai hpe tsaw dat shaloi, shi gaw D ngu de du mat ai. Dai hpe e interval second ngu na tsun ai. Matut na lung wa shaloi, interval masum, mali, manga, kru, sanit, matsat, matsat ngu shaloi gaw octave ngu na tsun ai hku re ai. Dai rai jang, anhte triad kata gaw interval hti na, grau hti na. Root position kata gaw hti shaloi, jaw da ai nuk gaw C kaw na hti ai ngu ga. Shaloi triad kata gaw lawm ai nuk gaw C, E, G ngu lawm ai. Shaloi gaw, shi a na ndai figure bass, shi na interval hti wa shaloi shi gaw, 5-3 ngu na hti la lam re ai. Dai majaw, shi a na ndai figure bass hte madun wa shaloi, C ngu sha ka da, npu gaw 5-3 ngu ka da shaloi, ndai gaw C major triad ngu hpe e madun ai lam rai mat ai. Lama na, ndai C major triad gaw first inversion de du mat ai shaloi, first inversion npu na root note C ngu ndai gaw lahta na shara C de htawt sit kau dat ai. Shaloi root note gaw C n re ai sha, E wa zawn zawn ai na wa byin taw ai. Dai shaloi gaw shi a interval hti la ai shaloi, E kaw na hti hpang, C E G, C mahtang lahta du majaw E na hpang ai, E G C rai mat ai majaw, shi a na first interval shaloi gaw 6-3 ngu na hti la lam re. Shaloi 6-3 chord hpe mu dat ai, shi na triad hpe mu dat ai, ndai gaw first inversion re ngu na ading tawk sawn la mai nga ai. Maga mi de, second inversion ngu tsun wa shaloi, dai E mahtang gaw, lahta na E de du mat ai. Shaloi gaw, npawt nhpang note gaw G sha ngam taw nga. Dai gaw G na hpang ai, G ngu jang, mi htawt sit da C nga mai, ngu dai hpang, E bai sa wa. Shaloi G na hti la shaloi, shi gaw interval, G na C du hkra interval gaw mali nga ai. G kaw na me e, E du hkra interval kru nga, dai majaw shi hpe e 6-4 ngu na tsun ai. 6-4 interval shaloi, 6-4 chord hpe mu dat ai shaloi, ndai gaw second inversion re ngu na hpe e ading tawk anhte sawn la mai nga ai. Ndai figure bass hte seven chord ni hpe mung ndai hte e tang madun lam nga ai. Seven chord ngu tsun wa shaloi, shi gaw nuk masum hta jan mat ai. Lawm lawm, seven chord ni gaw nuk mali lawm ai. Mali lawm ai re majaw shi gaw, shi a na interval gaw seven ngu ai hti hkum gaw, daw hti nang wa ra. Ga shadawn, C hpe e seven chord gin shat ai shaloi, C, E, G, B ngu ai dai lawm wa. Shaloi C kaw na interval hti hpang la shaloi, E gaw third de du ai, G gaw fifth de du zawn, B gaw seven rai taw nga. Lama na, ndai seven chord hpe e invert galaw ai, dai hpe e figure bass hte madun dat ai shaloi, npu na root note C mahtang lahta de du mat ai re majaw, shi na gaw 6-5-3 ngu na pru wa ai. Dai majaw, 6-5-3 ngu na pru wa ai figure bass hpe yu dat ai shaloi mung, ndai gaw first inversion seven chord re ngu na me e sawn ai. Second inversion ngu shaloi E gaw lahta du mat ai. Shaloi nga mai gaw, note gaw npu kaw na G ngu sha ngam taw nga. Shaloi gaw, G, B, C, E ngu na ntsa lam sawn lu ai. Dai hta, interval sawn wa shaloi, G hte C gaw 4 nga. G kaw na E du ga na 6 nga ai. Rai timung, dum ra na gaw, invert galaw da rai majaw gaw, B gaw tut pang gaw nga ma taw nga, 3 nga ma taw ai. Dai majaw, second inversion gaw 6 4 3 ngu na tsun ai. Lai sai Kalip hta ma tsun na ngut sai. 7 chord ni mahkra gaw, shi gaw third inversion gaw nga ai. Third inversion hpe e galaw wa shaloi, shi na npu kaw nga ma taw gaw, dai 7 note ngai sha nga ma taw. Nga mai mahkra root position zawn ai na, htawn mat ai kata gaw 7 chord nga ma taw. Dai majaw, gara hku mi sawn sawn, dai npu na hti wa ra shaloi, B kaw na C gaw kayap taw, dai gaw second interval rai mat na me e, interval second rai mat na me e, dai B kaw na O de, shaloi shi gaw 4, O de B kaw na O, G kaw du hkra sit mat ai shaloi gaw 6. Dai majaw, ndai third inversion 7 chord hpe tsun wa shaloi shi gaw 6 4 2 ngu na me e tsun ai lam nga ai. Lama na kalang bai invert dat ai shaloi shi gaw mi na root position sha bai pru wa majaw, shi gaw laga mi inversion na n tsun mat ai. 7 chord ni hpe yu dat ai shaloi, yawng kaw bung taw gaw 6 wa rawng ai bung ai, 3 wa rawng ai bung ai. Dai hta shortcut hku na malawng ga tsun ai gaw, 7 chord root position yang shi gaw 7 sha tsun ai. Lama first inversion yang shi gaw 6 5 ngu na tsun ai. 3 hpe magap gaw. Dai majaw 6 5 chord ngu ngu dat ai hte, ndai gaw first inversion na 7 chord re ngu bai ading tawk chye na matu lawm ai hku re ai. Lama second inversion shi gaw 4 3 sha tsun mat ai. Third inversion lama yang 4 2 sha tsun mat ai. Dai re ai, ndai gaw anhte ndai figure bass hte sana chye ging chye mai lam re ai, ndai gaw anhte ndai hpat rai ting a tsun wa shaloi, ndai lam ni gaw grai sum ai hku na anhte matut na me ndai hpe e sharin hkaja sa wa na re ai. Secondary dominant, secondary chord ngu tsun wa shaloi, shi gaw diatonic functional kata na shinggan de du mat ai. Chord progression hpan mi mi re ai. Grau nna, anhte diatonic ngu ai, anhte law law lang tsun ai. Diatonic ngu hpa tsun ta? Diatonic kata gaw lama na C major ngu jang, C hpe 1 la jang, dai C major gaw first degree, second degree gaw D minor ngu chord re ai, third degree gaw E minor ngu re ai, fourth degree gaw F major, fifth degree ngu na gaw G, shing rai yang G7 chord ngu na tsun ai, sixth degree gaw A minor, seventh degree gaw shi gaw B diminished nsen rai nna, shi na matut na ningkam hpe htawt dat ai shaloi shi gaw C major hte wa ngu nu. Rai timung, secondary dominant ngu tsun ai shaloi shi gaw, ndai, gara hte matut taw ta, shi na fifth degree matut taw, lama na C hpe root la shaloi, shi hte matut taw gaw, ndai dominant 7 ngu ai, G7 hte mau matut ai, ndai kaw mahtang, npawt hkridun langai bai wa la na me sawn la ladat hpe e, secondary dominant ngu tsun ai. Ga shadawn, anhte C major functional ngu tsun ai, second degree gaw D minor gaw re. Rai timung, secondary dominant pru wa shaloi shi gaw D minor n sa sha, shi gaw D7 ngu na sa ai. Ning nga nsen pru taw. C, nsen lai mi katsing ai nsen pru taw nga. Dai majaw shi gaw, ndai diatonic functional a shinggan de na nsen langai re ngu adan leng rai masai. Shaloi, ndai D7 ngu ai ndai gaw kadai de matut taw, teng ai gaw C de matut taw gaw teng sai, C de matut taw D minor shi re. Dai gaw, C de matut ai teng rai, C de matut taw lam hpe anhte tam na lam nga ai. Lama na, C de matut taw gaw G re ai, G chord re ai. Kai G hpe lama na 1 ngu na la dat na. G hpe 1 la na, G, second nga jang gaw A, third gaw B, fourth gaw C, fifth, dominant gaw D re taw, re ai teng ai. G na dominant gaw D7 she wa rai taw nga. Shaloi gaw mi tsun sai, C functional zawn zawn rai na sa taw nna D7 gaw sa ai, ngu na nan gaw C functional n rai masai, shi gaw G hte wa matut mat ai. Shaloi G hte C a na lapran hpe dat ai, shi na relationship hpe matut mahkai taw lam gaw dominant hku na matut taw, dai majaw shi hpe secondary dominant ngu tsun ai. Maga mi de shi hpe ka masat wa shaloi, anhte gaw shi hpe 5 of 5 ngu na tsun ai. Hpa majaw 5 of 5 tsun na a ta? C hpe 1 la jang, 5 gaw G chord rai mat ai. Dai G hpe mahtang 1 bai la na, 5 hpe tam wa shaloi, D7 chord hpe wa lu ai. Dai re majaw anhte second dominant ngu shaloi anhte gaw malap da ging gaw 5 of 5 ngu na tsun ai. Secondary chord sha n re sha, laga chord, ndai shi na functional chord a shinggan de na chord ni naw mu chye hku re. Dai gaw hpa ta, borrow chord ngu na tsun ai. Hpa majaw, chord hpe gan shap la ngu lachyum re ai. Lama na borrow chord kaning re hpe ngu a ta? Ga shadawn langai hku na tsun ga yang gaw, ndai key C de seng na tsun wa ai shaloi, C major scale kata kaw, C major chord, D minor chord, E minor chord, F major chord, G major 7 chord, A minor chord, B diminished chord, C bai du wa ra kata kaw, F major byin ra kaw, F minor chord wa byin taw ai. F minor ngu gaw C major functional kata kaw shi n rawng ai. C major scale a shinggan na rai taw ai. Dai majaw shi hpe e borrow chord ngu na tsun ai. Maga mi na kalang lang, C minor mahkawn di kaw, mahkawn de hpang wa nna, C minor scale kata kaw lang wa nna, jahtum wa ngut ai gaw, C major chord de wa ngut ai. C major chord ngu kata kaw, anhte gaw, ndai sharp flat n lang ai rai timung, C minor function kata kaw gaw, ndai flat shara masum hpe lang da ai. Ga shadawn nsen hte madat yu shaloi, C major chord ngu na kata gaw C, lama na 5 chord a yang G de htawt mat ai. Ngu jang, chord progression gaw naw shamu taw ai. Dai gaw n dum shami F minor chord sha wa, shi gaw C functional kata na shinggan de du mat ai re ai. Dai majaw shi hpe borrow chord ngu na tsun ai. Maga mi de C minor functional kata kaw na, ndai borrow chord hpe yu dat ai shaloi, mi a tsun sai. Anhte C minor kata kaw tsun ai shaloi gaw, shi gaw flat masum, B flat, E flat, A flat re ai. Dai majaw shi na functional shaloi, first degree ndai re ai, second degree diminished chord re nna, third degree gaw shi gaw major chord, E flat major chord wa byin ai. Fourth degree gaw F minor chord wa byin nna, fifth degree gaw matut na shi gaw G chord, grau na ndai G7 dominant chord naw wa byin ai. Sixth degree gaw A flat ngu ai nsen wa byin nna, seventh degree gaw shi gaw ndai B flat ngu ai wa byin ai. Ndai C minor kata gaw sa re ai. Lama na me e shi gaw harmonic melodic de yang shi shai, chyabi shai mat ai. Dai mung dai hpang jahtum gaw shi gaw C minor de wa ra na malai, ndai borrow chord ngu tsun wa shaloi gaw C major hte wa shangun mat ai. Shaloi nsen tsawmra, nsen katsing langai pru wa zawn nga byin wa, dai hpe e Picardy third ngu na tsun ai hku re ai. Ndai mahkra gaw, ndai borrow chord a kata na functional system re. Anhte part writing sa wa ten hta, anhte malap da n mai gaw, augmented sixth chord rai nga ai. Ya augmented sixth chord ngu gaw, augmented interval ni a lapran na pru wa gaw teng ai, di chord hku tsun wa shaloi shi hpan masum hku na anhte mu mada lu hku re ai. Italian augmented sixth, French augmented sixth hte German augmented sixth ngu na tsun ai. Rai jang, ndai augmented sixth ni mahkra gaw shi gaw predominant functional kata kaw rawng ai hpan ni re ai. Augmented sixth chord mahkra gaw shi gaw predominant functional kata rawng ai. Predominant, dominant ntsa shi yang, la jai lang chye ai chord hpan re ngu na ntsa lam chye na lu ai. Re majaw gaw, augmented sixth chord hpe mu ngut shagu, matut na hkan nang wa ai chord gaw, galoi mung dominant chord re. Lachyum gaw 5 chord re ngu tsun mayu ga re. Dai majaw, shi a na functional mahkra gaw, ndai manu mana re nsen, kanoi ndai predominant pru taw ai nsen hpe e, ning nga, nda nda nga na manu mana re pru taw ai nsen hpe e, shi a na byin taw lachyum gaw, a manu sha re nsen, dominant nsen hpe e lu na matu, shi gaw shawng kaw e pri hku na, pri chord langai hku na me e lang ya hku na, jai lang lai wa ma ai re ai. Dai majaw gaw, ndai augmented sixth chord hpe mu shaloi, di a hpang a galoi mung dominant chord hkan nang ai, ngu hpe anhte myit dum ra nga ai. C functional tsun ai shaloi, shi gaw A flat, C, F sharp rawng taw nga. Ndai hpe e Italian augmenting six chord ngu na tsun ai. Rai gaw, ndai hpe resolve galaw dat ai shaloi, ndai mi na hpang la de A flat gaw G de yu mat ai, shi na mi na F sharp ngu ai ntsa kaw nga taw ai nsen gaw G de du mat ai. E na C rawng taw mahtang gaw B de yu mat wa. Ndai hpe e resolve galaw ai. Predominant kaw na dominant de kayin wa mat ai, ngu na chyu rai mali re. French augmenting six. French augmenting six hpe yu dat ai shaloi, shi mung, npu gaw, shi gaw C functional na tsun wa shaloi, A flat rawng ai, shi gaw C rawng ai, ngu yang D minor rawng taw nga. Ndai gaw major second nsen rawng taw ai, ngu dai hpang F sharp ngu ai, ndai nsen naw rawng taw ai. Ndai hte gumhpawn taw hpe French augmenting six chord ngu tsun ai. Dai lam mahkra mung shi gaw dominant five chord hte resolve galaw kau ai. Chyum hku na me ndai augmenting six chord, German augmenting six chord hpe yu ga. German augmenting six chord gaw kachyi mi laklai ai. Shi gaw hpa ni lawm a ta? Augmenting six nga ai majaw gaw, shi gaw A flat de hpang wa sai, C lawm ai, hpa majaw C gaw central note rai taw nga, C, ngu di shi hpa naw lawm a ta ngu lai, ndai gaw E flat ngu ai note naw wa matep rawng taw ai, ngu jang shi gaw F sharp ndai gaw augmenting six a kumla re ai, ndai hte rawng taw hpe German augmenting six chord ngu tsun ai. Dai yang shi na resolve gaw hpa baw ta? Npu na B, ndai A flat gaw G de yu mat ai, lahta na F sharp mung G de lung mat ai, ngut jang ndai C ngu wa gaw B de yu mat nna, E flat ngu wa D de yu mat ai. Dai re ai, shi na resolve galaw dat ai. Dai majaw, ndai augmenting six chord mahkra gaw, shi gaw, ndai dominant de bai, dominant chord ngu wa five chord de resolve wa galaw na matu, gin shada tawn da ai, predominant ngu na anhte tsun lu ga ai re. Jahtum daw hku na me e, Neapolitan six chord ngu lam hpe e kachyi mi sang lang mayu ai. Ndai ni gaw, anhte part writing a lam tsun wa shaloi, chye da, chye ging mai ai lam, classical mahkawn law law hta e, grai sung hku na jai lang lai wa ai chord hpan mi mi re ai. Rai jang, mi shawng e tsun dan mat sai, augmenting six chord zawn, Neapolitan six mung, shi gaw predominant chord hku na hpan re ngu na chye lu ga ai. Neapolitan six ngu ai gaw tonic chord a na half step sha ningam ma shai ai chord hpan mi mi re ai. Dai majaw, shi gaw matut na, shi a na resolve mung, shi gaw dominant hpe wa resolve galaw sha re ai. Dominant chord wa jahtum la ai. Ndai Neapolitan six ngu yang bai mu chye chord gaw dominant chord ngu hpe chye lu ga ai. Lama na anhte A minor functional kaw yu ga. A minor function, A hpe one la rai, A minor hpe one la rai jang, shi a na third gaw C re ai zawn, A minor a na Neapolitan six gaw B flat first inversion chord rai mali ai. Ndai B flat first inversion gaw D kaw na hpang ai, D, F, B flat, D hte wa ngut ai. Dai jang ndai B flat chord gaw, B flat first inversion chord gaw gara hpe resolve wa galaw ta? E major chord, five chord ngu ai, A minor na five chord hpe resolve wa galaw lam re ai. Shi na mi na, D gaw E de lung mat nna, ndai B flat gaw B natural de lung mat ai, D gaw E de lung mat wa ai, F gaw G sharp de lung mat wa ai. Shi na five chord hpe resolve wa galaw kau dat ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai Neapolitan six hpe e shi kumla hku na N6 ngu na madun ai. Dai majaw, anhte chye da chye ging mai lam mahkra gaw, Neapolitan six gaw galoi mung shi gaw flat kumla de sha madun ai. Ga shadawn, A minor ngu na, A minor functional kaw na anhte hti rai jang, B flat chord gaw A sharp ngu na ma mai hti gaw re ai, rai timung, sharp hku na Neapolitan six hpe galoi n ka ai, shi gaw flat hku na ka ai rai majaw, A minor na Neapolitan six gaw B flat first inversion chord mahtang wa ai hku re. Matut na ga shadawn langai hpe bai tsun mayu ai. Neapolitan six chord hpe e C functional na anhte yu ga nga jang, C gaw one rai mat ai. Neapolitan six gaw D flat chord first inversion mahtang rai mat ai. Ndai hpe e Neapolitan sixth chord ngu na tsun nna, dai Neapolitan sixth hpe resolve galaw ai dominant gaw G major chord, F mahtang G de lung mat nna, mi na A flat mahtang gaw npu de G de yu mat ai. Ngut ai hpang, D flat kaw na D de du mat nna, B bai shang wu. Ndai gaw dominant chord de resolve galaw kau ai Neapolitan sixth hpan rai nna, shi na chord progression hku yang gaw, ndai dominant chord ngut jang bai sa wa ai manu dik ai chord gaw tonic chord C major chord rai nga ai.